VO3, kecanggihan teknologi apa cuma buat main-main ya? Asli gue kira ini cuma buat gimmick atau cuma buat bercanda-bercanda gitu kan. Tapi ternyata setelah gue denger salah satu temen gue yang sering banget ngomongin AI, yaitu Profesor Haikal Adha, ternyata nih teknologi nggak main-main gitu. Ternyata machine learning yang ada saat ini bukan cuma ngebantu kegiatan kita, tapi bisa juga membuka imajinasi liar kita menjadi lebih terlihat nyata. Keren banget asli. Seperti salah satu video Google ya yang ditayangkan di YouTube yang ternyata dibuat oleh VO3, yang dimana gue cuma bisa melihat satu hal di sini, imajinasi tanpa batas yang bisa tertuang dalam satu video. Ini nih yang bikin gue mikir, kayaknya imajinasi saat ini bukan hanya bisa lebih luas, tapi bisa juga lebih cepat. Karena sekali prompt, voila, lu bisa memvisualkan imajinasi lu dengan cepat.